Puithiam hnaṭuannak a tumpi 18. Khammi nupa pawl awknak. Israel mi pawl hnenih sim dingin Bawipa in Moses hnenah, "Keimah cu Bawipa nan Pathian ka si. Nan rak um dahnak Izipt ram milai pawl ih nuncan vekin nan nung lo pei. Cule ka lo thlengpi dingmi Kanaan ram milai pawl ih umdan vek khal in nan um lo pei. Keimah ih dan nan thlun pei ih ka thupekmi nan tuah pei. Keimah cu Bawipa nan Pathian ka si. Tuah ding ih ka lo fialmi pawl nan tuah pei ih thlun ding ih ka lo pekmi dan pawl nan thlun pei. Cuti ih nan tuah asile nan nung ding. Keimah cu Bawipa ka si," a ti. Cule Bawipa in a tanglam dan pawl hi an hnenah a pe: Zokhal mah ih sungkhat thawn nupa sualnak nan tuah lo pei. Na nu thawn sual tahratin na pa ih ningzah mualphonak tuah hlah. Na nu rori a si ih a thangsiater hlah. Na pa ih nupi dang pawl thawn sual tahratin na pa ih mualphonak tuah hlah. Innkhat ih khuasami nan si ah siseh, nan si lo khal ah siseh, nan farnu asilole nan farnu ei sualpi hlah. Na tunu sualpi hlah, na mualphonak a si ding. Na farnu seu sualpi hlah, na farnu a si ve. Na ni asilole na nu le na pa ih unau sualpi hlah. Na paseu ih nupi thawn sual hlah, na nu a si ve. Na fapa ih nupi thawn sual hlah, na mo thawn sual hlah, na unau ih tisa a si. Na sualpimi nunau ih fanu asilole a tunu thawn sual hlah, na sungkhat an si ve ih cubangtuk cu thil borhhlawh ngaingai a si. Na nupi a nung sung hmuahhmuah ah na nupi ih unau cu nupi ah ṭhit hlah. Nunau dan a neih lai caan ah nunau va pawl hlah, ziangahtile mithiangfai lo a si. Midang ih nupi va sualpi hlah, ziangahtile mithiangfai lo ah na cang ding. Molek khuasia biaknak ah na fa va pe hlah, ziangahtile Bawipa Pathian ih hminsiatertu ah a cang ding. Keimah lawng Bawipa a si. Zovek mipa a si khalle a dang mipa thawn sual hlah, cuvek cu Pathian ih huami a si. Mipa siseh, nunau siseh, ṭilva thawn nan sual lo pei, cuti ih nan borhhlawh asile mithiangfai lo nan si. A tlun ih khammi pawl hi tuah tahratin mithiang lo ah cangter aw hlah uh. Hi ram nan thleng hlan ih a rak umtu khawvel mi pawl in a tlun ih khammi pawl an tuah ruangah mithiangfai lo ah an cang a si. Curuangah nannih in an umnak nan luah theinak dingah Bawipa in a dawi hai. An tuahmi ruangah an ram tiangin ram thiangfai lo ah a cang. Curuangah Bawipa in a hrem hai ih an ram khal a hnong a si. Hi bangtuk fihnungza thil an tuah ih an ram cu an baalter thluh zo. Sikhalsehla nannih cun Bawipa ih daan le thupekmi pawl nan thlun pei ih Israel mi siseh, nan lakih um ramdang mi siseh, zokhal in hi bangtuk thil sual cu nan tuah lo pei. Cuti ih nan thlun asile nan hlan ih a rak ummi khawvel mi pawl a hnon vek cun nannih cu hi ram ihsin a lo hnong hai lo ding. Hi bangtuk thil borhhlawh le thil fihnung pawl a tuahtu cu Pathian miphun ah sercih a si nawn lo pei ti cu nan thei. Cule Bawipa in ka thupekmi pawl cu thlun uh. Hi ram nan thleng hlan ih a rak ummi pawl ih nuncan cu thlun hlah uh. An nuncan thlun tahratin mi borhhlawh ah cang awter hlah uh. Keimah cu Bawipa nan Pathian ka si, tiah a ti. Puithiam hnaṭuannak a tumpi 18.